de duración tendrá esta danza? Aclarado las cosas.